Malawi Brief. Anthu okhala mu mzinda wa Blantyre atha kuyamba kumwedulira tsopano pamene mfumu ya mzindawu a Jomo Osman ayambapo ntchito yokonza ma potholes m'misewu yozungulira mzinda umenewu, zimenenso zinali vuto lalikulu kwambiri kwa anthu okhala mzindawu. Takhalani pomwepo muone mmene zilili.
Blantyre. Mapoto at least younger than the son of my was still looking for some old candidate without available candidate. Here is so much fast. Because I'm not being mad about what is going on. I have been a man. I have been a my bed. Na katika vile town disibira ku ya vile kuno danta kamalo wa Blantyre azona mu mabu Malawi ni watu wose tene gaso tikaendo ni kuzitenge bombali town yatu nego kitu naona ni amada ndio kuna kupina tu sio ndio Blantyre sio dance so these guys come out with the actual map pamono kuti down maduso asanaga nuso ngari kuchekera kutandiza Blantyre City Council Masomphenya hands in North Blantyre. You know what? If you do phone and do town yatu kayo town yatu and Uganda Zama port was dead manina kuti Ayamba pamono kuponza. We are in the process yokuponza ditu. Sinamba mboga na Bomaloka. Mungoti amapanga business yaje tinapanga approach kuwape mpazi bereka ndithi kuti mina bapangira business they did also to support for sure Blantyre City Council komanso ngati zika ya Blantyre mina mngotoka zina Blantyre ndine Lambert timapanga za kware unaona ndi imene ili msewu kuti ava tiye tithandizane because anthu ambiri achita ngozi ena ngononga magalimoto. I said no, let's help each other, come together kuti zinthu zikonze right naita bwana wande bwana hii munthu amene titha kuyankhula nawo very easy to talk. I really appreciate that. Also, thank you, Bwana. You know, we have challenges. You know, a lot of Malawians, they thought like on their own they could not help us. For sure. They could not do something. So to us, we are very thankful for the support. We know this is a big job, and you know, put it tamange. A lot of people they are saying about forex, zina zititokugwirizana basi kupanga. Kanyadira kwambiri. So ina haja kaona kuti kila ntchito pena pake asadabu ifoto mamba kale kuzipereka. Nekuzipereka kumwe kuzipereka maonesa umuntu and ifendi photo koza kwambiri. Ndikubana wanga. Yeah.